Bob Junta, building better Africa. Mwadzuka bwanji Amalawi nonse konse kumene muli? Choyamba ndifuna ndiyamikire kunena kuti Amalawi nonse amene takhala tikukumana mmene ndinali ku Blantyre, malinga ndi ntchito imene tili nayo ku Machinga, a Four Regions Organization komanso a Malawi First, ndikufuna ndiyamikire kuti ulendo wanga ndayenda bwino. Loweruka limene likubwerali, Ambuye akalola, ndiye kuti Malawi First komanso Four Regions Organization ikhala ili pa ground kumachinga kupita kukathandiza anthu. Chimene ndinapitira kumeneku ndikukakumana ndi Aboni Kalindo monga iwo president wa amphawi amene akuyesesa kuyigwira ntchito imeneyi, komanso kuthandizana nawo kuti asangogwira ntchito okha iyayi. Komanso tinakakumana ndi a vice president Amasauko Banda. Tithokoze kwambiri kuti ulendo unali wabwino, ngakhalebe unali ulendo noti pena paliponse pamene umayenda umatha kumaona kuti uyo ndi CID, uyo ndi wa polisi. Komano tifuna tinene kuti zikomo kwambiri Amalawi nonse chifukwa cha zabwino zonse zimene mwandionesera pamene ndinali ku Malawi. Sitimakhala monjenjemera ngakhale anthu anayikidwa m'makona osiyanasiyana. Tiyamike Mulungu, ndafika, ndili ku Namibia kumene ndikukhalira pakadali pano. Choncho Amalawi nonse ndifuna ndikuthokozeni. Kachiwiri ndifuna ndithokoze Amalawi nonse amene mwatenga gawo, mwapereka limodzi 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 limodzi, ena matumba achimanga, ena ndalama, kunena kuti a Comrade Ntanyiwa, tapitani kumachingako, ife tikanatha kukakhalako, koma m'malo mwa gulu lanu la Four Regions Organization tapitani mukathandize anthu. Ndifuna tiyamikire kuti ndalama, chimanga, zonse tuzatipeza pano pa zokonzekera zili mkati. Komanso ndikufuna ndipitirizebe kunena kuti akufuna kwabwino, timbireni mafoni, mukhoza kuwayimbira Boni Kalindo, mukhoza kundiyimbira ine kuti thandizo lanu mutipase, tikapase azathu amene akusowa chokudya ndi zinthu zina zotero. Komanso ndifuna ndikukumbuseni Malawi kunena kuti bungwe la Four Regions Organization ndi bungwe limene timathandiza zinthu zazizizi ngati mmene zachitikiramu, komanso timathandiza anthu amene ali osowa thandizo lathu. Pamene mkono wathu ungathe kufikira, timatha kufikira. Timalipirira ana skulu, ma school fees, ana amene ali osowa timalipirira. Ndi ntchito imene timagwira ifeyo a Four Regions Organization. Ndi pamwamba pa zonsezo timathandiziranso kumamenyeranso maufulu. Tikaona mzika zikuphinjika sitimangokhala iyayi, timayankhulapo, kudzudzula. Ndi ntchito ya Four Regions Organization. Limpopo FM ndi office, muisiye Limpopo FM. Iyi ndi office kumene Comrade Ntanyiwa amapita nkumakagwiranso ntchito, koma ndikuyankhula za Four Regions Organization. Ndi bungwe limene timathandiza osowa. Tilibe ma donors, timazithandiza tokha. Mwezi ukatha timapanga limodzi limodzi. So ndipezerepo mwayi kunena kuti inu amene muli akufuna kwabwino, mmafuna mutamapereka koma mmasowa kuti kodi ndipanga bwanji, tatiimbirani matelefoni. Timapereka mwezi wina uliwonse, ainaka a organization iyo timapanga limodzi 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 nkumasunga, limodzi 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 nkumasunga, kuti china chake chikachitika tizithamanga kukathandizira. Ndi zimene tu ife tikupanga moti Four Regions Organization. Posachedwa pompa, November, December, ili ndi chikonzero chopita ndende zathu kuti tikathandizenso anthu kumene koko ndi ntchito imene tikufuna tizigwira, ntchito ya chifundo. Ena amangodabwa, four regions, four region, four region. Mungomva dzinalo four regions, kusonyeza kuti kumwera, kuvuma, pakati, kumpoto. Tili ndi azitsogoleri kumpoto, tili ndi azitsogoleri chigawo cha pakati, tili ndi azitsogoleri ku Eastern Region, tili ndi azitsogoleri ku Southern Region. Tonse amene tikufuna kuti tikhale nawo ku four regions, tiyeni mulumikizane nafe, tiyeni tithandizane ntchitoyi. Pamene pazilephera boma, ife tifuna tizipita pamenepo kumene anthu akudya chitedzeko. Ife tikupita. Boma tuli kulephera, likuopa kukaning'inidwa, koma ife tikupita kuti kuchitedzekonko. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Poyambira pakundisowa chimene, poyambira pakundisowa ndimamva audio ya DC akunena kuti zizindikiro za munthu amene sanadye chirope. Pali chizindikiro china chimene anachiwala Bon Kalindo. Kwina kulikonse kumene umapita, anthu amangokuwowoza. Anthu amene iweyo kwayang'anira amuchipani mwako, kandi amuchalichi mwako, kandi akuntchito kwako, amangoyankhula zabwino zokhazokha, cholinga iweyo mtima wako uzikhazikika, zachilope zija ziziwalika. Nde chizindikiro china chonoti munthu uyuyuyu anapha nzake, munthu uyuyuyu wapanga zoyipa, kwapita iye, anthu amangomuseka, "Chikangawa, chikangawa." Zizindikiro zonena kuti munthu uyu anaphapo munthu uyu. Akakhala pa msonkhano pakati pa gulu, amatha kuzikozera. Zizindikiro zimenezo akuti ndi akuti zachitikira. Ah, uzisufuka popanda moto. Zizindikiro za munthu amene anaphapo munthu amene sanadye chilope, amatha kuzikozera ali pasanja, ndipo kumene amapita amangowozedwa. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Ali tinakusowani comrade, ndabwera. Alewina satsawa. Muli bwanji abushiri, Shepard Bushiri? Muli bwanji? Muli bwanji? Ndili ndi uthenga wanu umene ndapasiridwa ndi munthu wina amene amapemphera mpingo umene amautcha wa makolo. Ndili ndi uthenga wanu a Shepard Bushiri, amene anapangisa kunena kuti anthu akafike mpaka kunyumba kwanu kumene anakapeza kwa anthu okufa. Ameneyo inuyo mwanziwa. Muli bwanji akachache? Muli bwanji akachache amene mwamangiridwa filling station kuna Thenje? Muli bwa? Muli bwanji anyamata, ena mwa anyamata amene manambala anu a foni ndi awa: +265 885 71 75 88, komanso +265 995 74 633? Muli bwa? Amene mwakonzekera kutola miyala, kutenga zikwanje kuti Peter Mutharika akamapita kumpoto mumuchite chipongwe. Munthawi imene, munthawi itu imene, munthawi imene anthu akudya chitedze, ena pamene akunyamuka ndi anthu opitirira 1500 akuti akupita kuunga. Amalawi ena amadandaula kunena kuti, "Ah, inu, taona, taona ujeni a Skeffa Chimoto alowa MCP." Ah, ah, inu, kodi ndi chachilendo? Simunamumve malemu Grace Chinga Moffat? Inu amene muli ndi zimene anayankhula malemu Chinga, malemu Grace Chinga Moffat anayankhulatu mawu mu audio yake, ndipo mmene muja muli oyimba amene ananena kuti ndi asataniki. Osati tu ine, osati ine, koma Grace Chinga, malemu Grace Chinga Moffat ananena akuti nakumana nawo anali maliseche, akuti napeza konko oyimba ngati wakuti, oyimba ngati wakuti. Ndiye mukamaona oyimba akunena kuti ife tikukajoyina MCP, musamadandaule, muzingoziwa zonena kuti ndi zija ananena Grace Chinga Moffat, kunena kuti pali oyimba ena amene ndakumana nawo ku South Africa ngati akuti, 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 akuti. Sono lero mukamaona oyimba akupita kukanena kuti ine ndikukalowa MCP, kodi chipani cha magazi chimene amanena Grace Chinga Moffat chija ndichita? Amalawi, Amalawi, mpaka ngati munthu amafukulidwa kumanda, tikachite kumufukula kuti tangotibwerezeranso utiuze onanena zija. Osadandaula, anthuwa akupita kumene they are belong to. Tikamaona, it's like they are real Christians, koma ali ndi zawo zimene amapanga. So osadandaula, zili ndinu chifukwa mmamkonda, muzimvera nyimbo zake chifukwa cha mathandauzo. And mwamvaso yekha akuyankhula kunena kuti kupita kwa iye ku MCP, akuziwa kuti ena sakukondwa, ena angakhale adirita manambala. Ndi mmene zimakhalira ukapanga zopepera, ndi mmene zimakhalira. Anthu amakutaya kuti, "Ah, kodi awazakhala chonchi, awazakhala chonchi? Kodi zija za Grace Chinga Moffat zija ndizoona?" Kutera kuti anthu m'mitu mwawo zimene zikuyenda a Skeffa Chimoto ndi nkhani imene ananena Grace Chinga Moffat kuti nanunso munaliko ku Jubek, anthu amavina ali maliseche. Ndiye anthu akumaona zimene zijazo kuti, "Ah, sona Skeffa Chimoto amavina anali nawonso maliseche." Tikhoza kuwatenga anthu ngati ndolakwika, koma malemu Grace Chinga Moffat anachita reveal. Nde tikaona anthu akulowa ku MCP amene anatchulidwa ndi Grace Chinga Moffat, muzingoziwa kuti they are going where they belong to. Ndikufuna ndingokumbutsa Amalawi, dzana Sunday madzulo tinayankhula kunena kuti, Saturday tinanena kuti mdziko mwathu mwalowa alendo ochoka ku Israel, ndipo alipo 11, ndipo anthu amenewa anasikira ndege yawo, anasikira ndege yawo ku Zambia. Ndipo IG, Inspector General Mayolamu, mosogozedwa ndi president, anatuma anthu aku MCP komanso ndi Deputy Inspector General wa polisi amenewa, a Casper Chalera, amene anakalandira anthu aja, anthu 11 aku Israeli amene ali ku Malawi. Kacholinga chawo nchonoti azitisaka kuti atiphe. Zonsezo tizimva chifukwa mtolankhani wathu amene amakhala ku State House atisimikizire zonse, amene ndi wa Limpopo, atisimikizire zonse. Nde ndafuna ndingobwereza kunena kuti mudziko mwathu munabwera alendo, koma anasikira ndege ku Zambia, anadusa pa boda ya kumchinji osadindisa mapasipoti. Tati Amalawi tikukumbuseni, amene simunamve, mwina nkhanga zaona ina kupulumukani, mudziwe kunena kuti mdziko mwathu munabweranso alendo alipo amene ali 11, sananyamuke, sanapite. Ndetati tikukumbuseni komanso kukuziwisani amene simunamve kunena kuti mdziko mwathu mwabweranso anthu aku Israeli alipo atatu, ndipo mdziko mwathu mukumangidwanso mabarracks. Aku Israeli akumanga mabarracks yawo, nawonso aku America akupanganso mabarracks awo. Izi zimene zikuchitika mdziko lathu la Malawi, koma a commander in chief a Malawi alipe, asilikali alipe. Kangati masiku ano kuli masoseji, nthawi yathu kunali masoseji. Sitikudziwa pano zimene zikuchitika mdziko la Malawi. Anthu ali kangalikangali mmalo momatenga makasu kumakakonzekera kusosa kuti alime, aone kuti kodi kusogoloku tikhala bwanji, kodi tikhalebe munjala kapena iyayi. Anthu akunola mipeni, zikwanje, ati kukonzekera Peter Mutharika. Nde akugwirizana kuti amuna thenjemu tiseke msewu, akucheni tiseke msewu, msewu wonse wakumponera tiso tiuseke, asowe podusa ameneyi, ati chifukwa chonena kuti a president agendedwa. Kugendedwa tu kwa president, anthutu akufuna ayankhulepo pa lipoti la ndege. Anthutu akufuna ayankhuletu za imfa ya Chilima, kuti zimene zija zinakhala bwanji. Anthu ali ndi mkwiyotu. Mwaona ku Lilongwe akuchoka ku msonkhano wawo, anthu amakuwa ati uyo, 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 zizindikiro za munthu amene sanadye chilope atapanga zolakwika. Nde achinyamata amene iwo akuzitcha akuti mashasha akugwirizana kuti ati athane ndi Peter Mutharika. Inu tuthana naye ndi Peter Mutharika, poti inuyo muzakhala amoyo, muzakhala amoyo mpaka kalekale. Kwa nthawi yoyamba Malawi, kwa nthawi yoyamba Malawi, ine kumva kunena kuti zisankho zikuyerekezedwa, akuti mashini tikukayesa zisankho, anthu azikavotera, tizikayesa zisankho. Ngati MCP mukuona ngati mubera chisankho, I want to repeat this, ngati mukuona ngati mubera zisankho MCP, zisankho simbera. Mukamapita m'misonkhano mwanu kuyambira lero, mukamakayankhula zozilimbisa mtima kunena kuti tikuwina 2025, ng'oo mwauponda inu, simuwina unless ine ndizakhale ndili pasi pa nthaka. Koma ngati ndikhale moyo, anthu akundipempherera, MCP sikubwereranso mboma. Olo mutatenga mamiliyoni otani ndikuwapasa anthu ochuluka motani. Pali munthu wina amene dzina lake ndi Vincent Mwale. Pali munthu wina amene dzina lake ndi Vincent Mwale, kaya anamtuma ndi ndani akudziwa yekha. Namba yake ya foni 0 manayini awiri 46 77 613. Amayesa zida, amayesa zida, amafuna kuchita hack system ya Limpopo FM, koma anagweramo yekha. Inu amene munamtuma mumfunse. Amalawi, ngatinso mukufuna muimbire telefoni, dzina lake ndi Vincent Mwale, nambala yake 0994 677613. Nambala iyi imafuna izichita hack system yathu, koma wagweramo yekha. So I'm saying, enanu yesererani, and ndikuti 2025 MCP sikulowa mboma. Olo mutatenga 20 billion, olo mutatenga 50 billion, olo mutata, olo mukata mutakatenga anthu kandi ku Nigeria, kandi kupita ku Israeli, kandi kupita ku America, MCP palibe kumene mukulowera. Asilikali amene mukuwaphunzitsa kuti azabere mavoti kumeneko, ndilinso ndi asilikali anga 25. Njira zonse mukuwaphunzitsa zonena kuti tikazanyamula ma ballot paper awa tizapanga chonchi, nde tizasinthanisa, sitheka, sizitheka. Asilikali okhaokha azamenyana, ndi pamene muzaziwa kuti akumenyana chifukwa chani. Enawo azaulula kuti akuti tisinthise ma ballot paper, nde ndikuti sigwira ine mpaka Mulunguto anditenge posafika 2025 iyo. Koma ngati ndikhalepo, ndikubwereza ndikuti ng'o, inu amene mukupita kukalowa ku MCP, kaloweni chifukwa chonoti kuli ndalama, katengeni ku ndalamazo muzidye. Koma MCP sikulowaso mboma, mufune musafune. Mwayesa kuchita hack system ya Limpopo FM, nokha mukungobweramo. Amalawi ena ndiye anachita hack a Kamlepo Kalua, anachita hack a Kamlepo Kalua, nde anyanayo tu, agwanayo, agwanayo. Anachita hack a Kamlepo Kalua, nde agwanayo. Mapeto ake apangisa kunena kuti china chilichonse chimene amasata a Kamlepo Kalua kuti azayimbe milandu, zonse zachoka mu system imene akupanga a MCP. Nde ndikuti try Limpopo FM. Muli bwanji a Vincent Cyrus? A Vincent Cyrus, mokunyadirani timangoti amoya. Muli bwanji? Muli bwanji kumene muliko? Chifukwa ndikanena kuti muli kwakuti, muli bwanji nonse anyamata amene mmagwira ntchito ya IT pa Limpopo FM, anyamata amene muli ndi experience, anyamata amene mwapangisa angakhale MACRA kulephera kumasaka manambala a anthu a Limpopo FM? Pamene masukulu akuseguliridwa ku Malawi, ku sukulu ina kuli Zulu imene ikuchedwa Chilobwe Primary School ku Ntcheu, makolo akudandaula. Pa sukulu imene ya Chilobwe Primary School, ana a sukulu akubwezedwa chifukwa chonena kuti headmaster wa pa sukulu pamenepa akuauza ana a sukulu kunena kuti wina aliyense akamabwera a standard 1 mpaka standard 3, aliyense azikhala ali ndi 1000 m'manja. A standard 4 kupita standard 8, aliyense azibwera ndi 2000 kwacha. Kodi iweyo headmaster, iweyo uli m'Malawi momuno kapena kwanu ndi ku Mozambiki? Mavuto amene akuchitika ku Malawi sukuadziwa? Si nthawi yomangotolera ndalama mwachisawawa. Anthu akugona ndi njala, mukumva anthu akudya chiteze, nde iweyo uzikatolera ndalama. Ndalamazo ufuna uzipita nazo kuti? Kodi kulibe a school committee kumeneko? A school committee, ngati mufuna, itanisani msonkhano wa makolo, mwalongosolere bwinobwino makolo kuti pakufunika 1000 igwire ntchito yakuti yakuti, ndipo makolo akhutisidwe nazo. Pasapezeke kuma primary school enanu, pasapezekenso ena akuitanisa ndalama. Kuitanisidwe ka msonkhano wa school committee, makolo ndi makolo ana ndi a school committee mugwirizane. Mukagwirizana, pangani. Ngati ndalama ili yachitukuko, tichione chitukuko chimene chikufunika kuchitikacho. Ka palibe zimbuzi, tifuna timange zimbuzi. Osangotolera ndalama chisawawa. Ngati uli ndi makatapira uko, nde uzipita uzikatolera ndalama zimenezozo. Sitikulola zimenezo, sitikulola. Nzanu anasamusidwa pa sukulu imeneyo, nkhani zake zomwezo, inunso mukubweranso ndi nkhani zake zomwezo. Ndengati mkatimo muli wa school committee, tikafufuza ndikumva zonoti ndi amene akuyambisa ndikumamuuza headmaster, zikuvutaninso nanu a school committee. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo. Ndalama yokwana 880 biliyoni yasowa ku Nocma. Ndalama yokwana 880 biliyoni yasowa ku Nocma, ndipo ndalamazi zapita ku MCP, ndi zimene akuagulira a laptop. Mwaona tu, a laptop alowa MCP. Ala laptop ndi ndani amene amatchedwa kalero akuti zina lawo amalitcha kuti kompyuta, apita ku MCP lero, tapasa lero laptop. Ukompyuta unatha. Nanga mumone munthuyo ndi imene imagwirira ntchito kompyuta kale, ingagwirenso ntchito? Ndelero nda laptop. Ndalama zokwana 880 billion zasowa ku Nocma. Ndalama zimenezi ndi zimene akugulira ma activist, kupereka ku ma activist kuti boma likapanga cholakwika iwo azibwera ndi kumayankhula. Akugula andale kuchoka ku zipani zina. Taonatu Judas Iscariot naye wajoinanso MCP. Judas Iscariot amene anampereka Yesu uja, Judas Iscariot amene anampereka Yesu uyu, mwina anthu simukumziwa, mumumve akuyankhula Judas Iscariot. Ndiye ndipereke uthenga kwanza kwa abale athu a chipani chathu cha DPP. Nkhani ya Yuda Iskariot tikuiziwa eti? Ndi Ambuye Yesu eti? Yuda Iskariot analandira chani? Ndalama eti, kuti akapereke nda Ambuye Yesu eti? Yuda Iskariot walandira ndalama kuti akapereka Ambuye Yesu. Anthu aja alandira ndalama zija, kenako Yuda Iskariot walandira ndalama, kenako anaganiza kuti game yavuta, ndibweze makobiriwo. Akukabweza ndalama zija, eni ake ndalama zija anakana kuti inu ndife tatani, tathana. Mukudziwa mavuto amene takumana nawo 2019 mpaka na 2020 pa chisankho chimene chifa DPP, chifukwa chakuti timayenda ndi Yuda Iskariot muchipani chathu. Timayenda ndi chani? Amene amayenda limodzi ndi Yesu nthawi zonse, koma ndikuganiza kuti amugulisa ndani? Ife achipani cha DPP tikuziwa kuti Yuda Iskariot anatigulisa, koma funso ndilo kuti kodi Yuda Iskariot ndalama zija anadya? Antenje, antenje Judas Iscariot, inu ndalama mwalandirazo mwayamba kuzidya? Antenje, ndalama zimene inu mwalandira, antenje Judas Iscariot, inuyo ndalamazi zimene mwalandira nanu mwayamba kuzidya? Mmamunena Kondwani Nankhumwa apa kuti ndi Judas Iscariot. Now you are the second Judas Iscariot amene mufuna kumperekanso Peter Mutharika. Shame on you. And you called yourself sheikh. Sheikh, you called yourself sheikh five times a day. Allahu akbar, Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, for nothing, for call zopusisa Malawi yayi. Judas Iscariot. Tikuti 880 biliyoni yasowa akanyama. Mawa zimene zikuchitikazi, ndikuti akanyama ku Nocmako, izi zikuchitikazi, ndalama imene yasowayi Boma ili litali lisinthe, la mawalo likabwera, inu ndikutengedwa ndikumangidwa, muzati chani? Chifukwa tu mu 880 biliyoni imene yasowa ku NOCMA, akanyama, mukuziwapo kanthu. Funso ndilonena kuti mayi akunyumba kwanu amisonzi, mukazatengedwa kukasekeredwa, mmadandaula kunena kuti akazanu amasisasisa masiketi. Nde mukakatengedwa kupita ku ndende, masiketiwo sazasisa? Mmadandaula, mmanena kuti muli ndi mwana wanu amene mmamukonda wachalubino. Lero mukupanga zinthu ngati zimenezi, mukulolera andale kukugwirisani ntchito. Akanyama, I feel sorry for you, my friend. Mubwerere mukakhalenso pansi. 880 billion, Amalawi mzipatala mulibe mankhwala, Amalawi kumene panopa kuli fetereza sikukuziwika. Lero mungamagawane ndalama yochuluka ngati imeneyi? Chifukwa chakusowa kwa ndalama kumeneku, chifukwa chakukomedwa, Amalawi, ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti akachache amangiridwa filling station yomwe ili kuna Thenje. Tikamachoka ku Lilongwe kuzanja la manzere ndi kumene kuli filling station imeneyi. Ndipo filling station imeneyi, munthu amene akuamangira ndi khumucha wina wa ku Mozambiki, ambiri tikumuziwa, ndi mpondamatiki, zina lake Napira. Ndipo chifukwa cha chimenechi, nchifukwa chake akufuna kumpasa contract yonena kuti azinyamula mafuta ndikumayika kuma filling station amenewa. Ndipo ndikuyankhula pano, anapirawa agula kale matankala okwana 300. Koma Malawi, dziwani kunena kuti mafutawa akamabwera pa filling station imeneyi, filling station imeneyi akutitu ndi project. Nde anthu amene akupita ndikumakayang'anira, anthu amene akupita ndikumakayang'anira project imeneyi ngati ma contractors a project imeneyi ndi a Shepherd Bushiri, Amiriwadi, Amiriwadi akuwaliranji, komanso mkatimu muliso King Master. Tikati King Master, King Master ndi amene chilope chamuvutayi. King Master ndi amene chilope chamuvuta, asanadye chilopeyi. King Master ali mkatimo. Ndipo mafutawa akamagulisidwa, ndalamazi azigawana anthu atatuwa, azigawana anthu atatu: Achakwera, Amiriwadi, Abushiri. Filling station imene ikumangidwa kuna Thenje, aini yake ndi akachache, ndipo akupereka contract kwa Nabila, ndi amene azipanga za mafuta zimenezi kuchoka ku NOCMA kumene kwasowa ndalama zokwana 880 biliyoni. Amalawi, tilowere kuti? Tilowere kuti? Ndikuti Nabilayi ndi wa ku Mozambiki, ndikuti Nabilayi ndi wa ndalama zake, Nabilayi ndi wa ndalama zake, koma anthu apita kukampasa contract ngati mwina ku Malawiko kulibe anthu amene angapereke contract. Filling station imeneyi, ndikuti ma masters awo ndi Bushiri, Amiriwadi akumchinji kuwaliranji, komanso Captain Joe aliso mmenemo. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Muli bwanji, a Shepherd Bushiri? Ndili ndi uthenga wanu. Limpopo FM, chigawo chakummawa kuno, ndili ndi uthenga umene ndapasiridwa nditapereka nambala pa Limpopo FM kuti otifuna akhoza kutiimbira pamene ndili ku Malawi. Pali munthu wina amene anayimba telefoni. Munthu ameneyi sanatchule dzina lake, koma wangonena kuti iyeyi ndikangomulongosola aPushiri mumuziwa. Munthuyi akuti amapanga za tchalichi, koma mpingo iye amati wamakolo. Munthu ameneyi akunena kuti wamva chisoni kwambiri ndi mawu amene aBushiri mwayankhula, kunena kuti anthu amene amagenda President Lazarus Chakwera akuyenereka kuti aphedwe. Funso ndilonena kuti tikalowa m'Baibulo, Mulungu anayankhula mawu onena kuti wopanga chakuti ayeneka kulandira chakuti chilango, ndithu aphedwe. Funso ndilonena kuti kuchokera kwa iyeyo akuti, kodi inu mwafikanso ponena kuti ndinu Mulungu wa dziko la Malawi, onena kuti anthu azikuchenjemerani? Mwayiwala zimene munapanga ku South Africa? Akuti tu mzimayi uja wakumulanje amene inuyo munapanga zonena kuti mumuphe, ndipo munthu wina wake uja akadalibe moyo, alipo. Ndipo akuti mukumbukire chimene chinakuthawisani ku South Africa, munthu amene uja alipo, munamtuma kuti akakupepesereni. Ndi akunena kuti zimene mukupanga ku dziko la Malawi, kumabweresa anamondwe, kumabweresa ngozi, nayenso ati akatopa apanga zimene anapanga ku South Africa, kutinso mulithawe dziko la Malawi lokhala lanu. Uthengawu ndangoyimbiridwa telefoni, munthuyo sindikumuziwa. Munthuyo akuti ndi wampingo wa makolo. Akuti kunyumba kwanu munthu ameneyi atapezeka, mzimayi ameneyi wakumulanjeyi, chimene chinachitika nchonena kuti kumpingo kwanu mmanena kuti munthu wina aliyense kuti akhale mbusa wa tchalichi chanu aziyamba kaye wapha munthu. Nde anafuna kupha mzimayi ameneyi. Nde pakati pofufuza za mzimayi ameneyi ndi pamene anthu amati, "Tiyeni tikaone kunyumba kwa aprofeti." Pofika kunyumba kwa aprofeti ndi kumene kunakapezeka kuliso anthu ambirimbiri amene ali omwalira. Nde munthu amene iyi inuyo mukumuziwa, ine sindikumuziwa, inuyo mukumuziwa, munthu amene anapangisa kuti inuyo mpaka muthawe ku South Africa. Ndi akuti mukapitiriza kuzuza Amalawi, apanganso zonena kuti sopano azabwera pa Limpopo FM, tizampanga interview kuti iyeyo amakuziwani ngati ndani, amakuziwani bwanji, nde auze Amalawi zisisi zanu zonse. Munthu uyu kwawo ndi ku Mozambiki, koma akuti amakuziwani A to Z. Ndene wangondipasira uthenga, Comrade Ntanyiwa, ndayipeza nambala yako, ndakhala ndikukufunafuna chifukwa anthu ambiri akumamvera Limpopo FM. Ndiye uthenga ndonena kuti utitumizire kwa aPushiri zimene akupanga ku Malawi. Ifenso tikafika potopa ngati ampingo wa makolo, kunena kuti mtundu wa anthu ukupululuka zopanda ntchito, tipanga zonena kuti athawenso ku Malawi. Ndekha azilowera kuti ku Mozambiki, nde sangapite kukakhalako. Uwu ndi uthenga umene ndapasiridwa ndi mprofita ameneyi. Akuti zonse zimene mmapanga zamasenga, kumanamiza anthu, ulemera, ulemera, upanga chani, upanga chani, zonse chiyambi chake akuchidziwa. Nde ine ndangokhala chotengera kunena kuti munthu ameneyi akuti mukapitiriza zinthu siziyenda bwino, iyeyi abwera. Koma nkhani ndiyonena kuti munthu amene uja mmafuna kumupha uja akuti tu ali moyo, sanamwalire. Zonse zimene zinachitika akuzidziwa. Limpopo FM ndi Comrade Mtanyiwa. Zizindikiro za munthu amene sanapange chilope. Pamene ndikutuluka pa Limpopo FM, Amalawi, tati tikuwuzeni kunena kuti a Hetherwick Ntaba chimene apitira kukalowa ku chipani cha MCP, akuti iwowo ainakewo akuti akufuna akakhale mboni ya boma pa milandu ya maalubino, pa milandu ya maalubino. Ndiye sili kuziwa zoti akakhala bwanji mboni pamene iwo ndi amene akukhuzidwa ndi nkhani ya maalubino. Chimene alowera ku MCP ko ndichonena kuti aChakwera anayitanisa ndi kuwauza kuti, "Mkulu, nkhani ya maalubino tikukukhuzani, nde apa musankhe kumangidwa kapena kulowa ku MCP." Nde iwo poona kuti, "Aa, ndi mmene ndilili ngati laptop, sindingakwanise kukakhala ku ndende, kuli bwino ndingolowa MCP." Lero aNtaba akalowa ku chipani cha MCP chifukwa cha nkhani ya milandu ya maalubino. Zimakhuza andale. Mwaonatu andale, andale amafuna kutipeperesa ife. Ife kumaona ngati kumene kuja chimene akupitirako ndi kuchikonda chipanicho. Ndipo aNtaba omwewo anagulisa malo ku City Center ndi amalemu a Gwanda Chakwamba, zimene zinapangisa kuti atuluke mchipani cha MCP kukalowa ku chipani kumene akuchokaku, chifukwa chonena kuti anadana ndi a John Tembo. A John Tembo zinanyasa chifukwa choti atagulisa malo ku City Center anadya okha ndalama zake. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. This is 2024, not 1964. Sanga wa chuma we, usakame chuma ulinacho, kodi ndiye Mbuye wakupatsa, sikutekera kwako. Usakamandile makolo, usakamandile sukuluwe, kodi ndiye Mbuye wakupatsa iwe, sikutekera kwako. Ndikatero pa Limpopo FM, Comrade Ntanyiwa, tisiyane pomwepa, tikumane mzigawo zina. Musaiwale kunena kuti programu iyi amatipasa indaja Amalawi First komanso Four Regions Organization, amene akupita kumachinga kuti akathandize abale ndi alongo amene ali pa mavuto, amene afika paja pokudya chitedze. Ndikateronso ine pa Limpopo FM, tisiyane pomwepa, tikumane mnthawi ina. Koma musayiwale kunena kuti ndili ndi joker, ndili ndi joker amene tikudikira kunena kuti nthawi iyo ikakwana tizakhomenso msumali. Mukukumbukira Amalawi, nthawi imene aBoni Kalindo amapita, nthawi imene aBoni Kalindo amapita kukalandira judgment kuZomba, tinabwera ndi joker ya Adala Kadula akuziulula kunena kuti, "Ife ndi amene tinali kuZomba, ife ndi amene tinali kuZomba." Nde tiliso ndi joker waku Chikangawa. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM, the man on the Club touchline. Junta, building